Kardom Karbi Anglong News Channel kelang arat do-an aphan ta nelihin pen adap kimi akardom nangpajir-iklo, kardom. Pini Karbi Anglong News Channel abirta thanponji abang nelimen Sami Mirjilin Hansepi, non birta angton pen arjupon-iktha. Hetjong, Lunsepo, Avinash Teron di. Hello. Avinash Teron alangli, non hetjong, social media along dak Assam angkangpi tame award tame alangliphan chethang pon. Zubeen Garg, alun kelun abangphu. Zubeen Garg, Zubeen Garg abang ke laso pirthe pen chevoi-etlo. Alangli social media along chethan ateng pulote alangli nang along pensi labangso alun kepalun toi pusi alangli pen lamthe chepaklang ponlo. Lasi pini nelitum Karbi Anglong News Channel pen alangli rong mate alangli kedo adim nanghumrilo. Lasi alangliphan thangnat ta nelitum vanpi pusitame iman kedo kai kuhu pen alangliphan nelitum, ardak ponpo. Kardom. Lahenlo, Avinash Teron, mate ladak kedo adim lo, lapen anparta me ladak kedo, dukan ko-ansi kedo ma, lapen anparta me arong, anta me nelitum aphan cheklang ponlo, lapen anparta me Zubeen Garg ke, nam chethang klong, lapen Zubeen Garg kithi pen ajok, muli atum koson aning adu kedo, lapen anparta me Zubeen Garg, kachevoi pen ni ko-ansi, Okhom arlo, mate ladak Assam arlo, kangkir kanghap kepadopon. Lapen Zubeen Garg aphan ko-an muli atum kachingsam kedo, lake kadokave, Karbi arat kalilo, award tame chinilo, lapen anparta me, alangli lun ase hui ko-an kechumi. Lapen lun kelun akeme alangli keklem kedam keme pusi, Okhom arlo, mate ladak Okhomia arlo, Okhom, mate Assam angkangpi. Anta me bondo ho, mate kangkir kanghap padoponlo. Lasi itum Karbi Anglong tame kangkir kanghap padopon halaso ahut. Lapuson un ahut alangli Zubeen Garg, bangso pirthe pen avedet pen aphi alangli, mang pen, labangso alun nanglunpi nangji pu, ilitum abangphu aphan, kacheklang pu lapuson dolo. Avinash Teron alangli ta lun ta lunlo lapen chethang ta chethang-olo. Lasi adim aklong ani itum nanghumrilo, lasi alangli pen lamthe neli arjuponpo, nanglitum angton pen nanglangdun. Kopai keme pini nelitum Karbi Anglong News Channel pen nelitum dak, Synod Lekthe arong ladak Kakojan PS keparlo ladak nangkehumri kevang pen, alangliphan tame nelitum, chetong ponlonglo lapen anparta me alangli kedo adim an tame nelitum, nangchinilo nelitum Karbi Anglong News Channel pen tame lapen Karbi Anglong arat aphan tame paklang ponpo. Lasi aphrangsi, kardom pipajirlo nelitum Karbi Anglong News Channel pen. Lasi, nangliphan pini nangkarjupon kangtung, Karbi Anglong News Channel pen karjupon kangtung abang ke lalo, nangli social media along, pinang an, chethang ponlo, ada Karbi Anglong angkang puchot kali Assam angkangpi mate all over tame chethang ponlo nangli lun pen ajok, Zubeen Garg alun kelun pen ajok. Nangli laso Zubeen Garg alun kelun nangli methangsi, kachetok ma, nangli methang ate-ot pen ma, mate komatne si nangli laso alun, kepatok? Aphrangsi neli, media atum aphan sitame neli akero piparpiklo. Neli tongsekot pen nanglitum neli along nangkehumri pen ajok, nangkachetong thulong apot lasi ansose nanglitum along sitame keklem kedam ansose arnam hirjume pidun nang. Lasi neli chinine pin pensi, non nangtum tongsekot si nangliroklo jo. Sitame ning arongpiklo, lapuson nanglitum nelitum, neli along nangkehumri pen apot ke. Lasi ahoklo, Zubeen Garg aphan, labangso alam abang ke hedi. Labangso alun abang ke neli mang pensi theklonglo, aphrang sitame news along piponlo. Lasi mang pen theklonglo, alangsi lun kelun. Labangso, kechengsi alang lun lunlo. Lapen puthot arni kethek thulong abang ke neliphan nanghangsi labangso alun lun nangji pu. Isi ekdom alang kevang ahut sitame isi kopilo atur pen asonsi vanglo. Lasonsi alangli nangsunlo, lapen neliphan nanghanglo labangso alun luntha pu alamlo he. Lasi kosonsi neli kelun thekji ma pu alamlo neke, Okhomia mate Assamese alun ke ne lunle pin nang pu alamlo he. Si nanglun vek noi, try noi pu alamlo, lasi alangsi labangso alun kachelun. Ate-ot kadokave ta he. Alang, ate-ot pensi neli tame lunpilo. Lapen neli thang avedet chongdat chot sitame neli alang ning kehang ateng pensi neli upload pilo. Upload pilo di. Ante laso alun ke nangli, hala Zubeen Garg nangli mang along kacheklang ho, alun kelun pensi nangli ning kachepidun ma, mate, lapu tokte pin nangli bait on pensi mane, kelun mane, kachetok lapuson mane. Oh, mane hala, kecheng a-paragraph la-an abang ke Zubeen Garg alongsi, ining dodunlo. Lapen aphi an abang ke ne methangsi ako papleng ponthulo. Papleng ponthulo di. Nangte nangliphan karju tum lalo. Nangli, Zubeen Garg aphan nangli ko-an ning kangsam do? Zubeen Garg aphan abang ke neli ke ning sampiklo. Athe, dak Karbi Anglong anchot kali Assam angbong. Pen anchot kali kadokave pirthe adang an sitame alang ke nongnam chethangpik. Alangli ke lapen kethek ason tame alangli ke dopik. Alangli aphan jongsi kadokave atum tame follow dunlo pulo tangte kethek kaprek kaprek ason pen chenglok alangli along penang an ale kelongdun atum sitame dolo. Dolo di. Ante tame nangli chethan ponlo lapen la lun kelun nangli kechengsi lang ma aphrang aphrang tame nangli lun pon. Lun kelun abang ke neli ine bihek pen tame isi ining kehang do he. Sitame neli bihek pen sitame akemang vang pleng un-e sitame non ningkan isi hini aphrang lo neli lun recording pon longlo. Recording. Lasi non abang ke ako la ilitum kachinghon-ai karlitang Zubeen Garg lo, alangliphan labangso lun kelun pensi neli chethang-ilo. Chethang-ilo de. Ante nangliphan karju karju kangtung abang ke lalo nangli kedo adim nangli mahang kethek kadokave nangli kecharli la kadokave nangli than pachini ma Karbi Anglong arat. Neli Manja si do. Manja Eko Ingti arong along si do. Lasi haladak si neli dobom sitame non ladak abang ke neli dak abang ke dak si neli arloso ke-en. Amatsi dak si neli do. Oh, bom. Tamle nangli ladak piso sumi an ma dak dokok. Dak si dokok po ya. Ningkan an do nangli ladak kedo abang? Non prai ningkan kethom ne dolo dak do. Ningkan kethom ne dolo di. Te nangli lo kacharli abang ke ko-an charli pon lo kacharli? Lo kacharli ahok alam lo, lo kacharli abang neli la-an charli ponpe. Nerkep ne ne bon neli kacharli he, Don Bosco he. Don Bosco, nerkep ne charli pon di. Tangte nangli kadokave nangli chethan ponlo, kechi kedo adim lapen anparta me nangli mahang kethek adim lapen nangli pei nangli po amen ta chethan ik tha. Neli pei amen ke Domonti Taropi lapen neli po amen abang ke Mon Teron. Mon Teron di. Nanglitum korte bang an? Korte bang kethom. Korte bang kethom di. Mon ante nangliphan isi karjutung kangtung abang ke lalo. Nangli lun menang an ningkan isi hini pen lun lun ponlo. Tangte nangli lun kelun cheng alun nangli kopi alun si kelun ponlo, dhorom alun ma mate pine ove alun ma mate Karbi alun ma bang akhei alun si kelun? Oh, neli Arleng alun mane ili emethang hedi, ekhei alun si lunlo, ove alun si lun he, romantic song si neli lun. Kelun cheng alun nangli ningtum asapso. Ne kai along nangchelo cheng, nangkhenlo kanghon aphrang, pi apotlo ne la non malom, nangtheklongle do thekthe, pi apotlo ne la non malom, nangtheklongle do thekthe. Choro parpiklo, lasi nangtum ase arjulong ho ase jumi-u khangjang. Alangliphan isi langdamlo pulo tangte lason manji pu ilitum arje pen tame chini. Bonta me ardam monit aphan kethong lapen isi akopai arnam kipi iti manghumeme. Lasi ase jumepik khangjang. Lapen non hajong nangli Zubeen Garg alun kelun do, laso Zubeen Garg alun kelun nangli masapso thihek nangli parjuchom. Parju nang. King, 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 Zubeen Garg hoi, king, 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 Zubeen, hey, hey, hey. King, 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 Zubeen Garg hoi, king, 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 Zubeen, hey, hey, hey. অসমে জুবিন, জুবিনে অসম, জুবিন কোন সুধিব নাই। জুবিনে অসম, অসমে জুবিন, জুবিন কোন সুধিব নাই। Arju ponlonglo, alangli studio along pen kepachon ase asonsi ilitum non arju ponlong ase jumi-u khangjang. Ase kevangji lang tame nangli lun ponbomji pu nangli ning kamatha do ma? Lapen kaprek asai angdeng keklem ponji lapuson tame nangli ning kamatha do. Lapen anparta me non ketok ponbom lapuson alun do ma nangli? Oh, ahok lo, neli non aphi sitame ako Zubeen Garg aphan nemang thek thulong lang. Labang ke neli ahok gospel alun si alang kelun si theklonglo he. Lapen ako neli methang jongjong pen sitame alangliphan lason kebonai ponji mane alun keselam ponji aphan ining kehang do, lapen asap o bonai pon selam ponbomlo neli he. Pen Zubeen Garg aphan nangmang pen ketheklong do lapen lun thunoi pusi alangli nangketoi. Halabangso alun nangli ning do ma? Oh, asapso do tahai, neli charlile pin mane halaso ahut imek prang dak pen asapso lun dun chom an avelang he. Chom an avelang, nangli mang pensi Zubeen Garg aphan ketheklonglo. Oh, kalang lo. Doji. Ante laso alun alangli pen lun noi pen lun vek tu pen nangtoi do ma? Oh, mane labang ke lunvek tu pu aphan ke neliphan nang depend pe he. Sitame lason alang kelun si neliphan nangpaklanglo lapen thek theklonglo lapen ning ta dodunlo he. Dodunlo. Dodunlo pulo tangte nangli komantu si laso lun kelunji nangli ning hang? Pen social media along tapi mate YouTube along haihui kepachethangji aphan komantu apor nang? Apor abang ke nangkok tahai athe neli methang sitame, adjust tame avedet mati di. Lasi neli chongdat pen pete lahai akam sitame pachunji aphan avedet titi. Lasi akesung dokok ti. Lasi neli Karbi Anglong arat kadokave atum aphan sitame neli kachiningri abang ke lalo. Jongsi komane jongsi aning kehang pen, mate aning keme pen jongsi do pulote labangso lun pachonji aphan nangcherap pontha pusi neli pachini iklo. Okay. Ate nangli masapso lun choi ma nangli ning do pute? Lunji. Vangnon korte ingjir ili rolonang, apor chersovetlo. Kekhai alun non pen pachethang nang, apor te bokhetlo. Labang ke non Zubeen Garg ke alangli kachepaklang, nangli manglong nangchepaklang alun abo. Oh, kalang. Arjumek san lo, lapen alangli laso alun tame nanglitum thekponlongpo sitame kethekponlongji abang asapso dercheji pale chethan pulo athe abang ke tangka poisa alam dokok. Poisa alam tame kachiningri alam tame Karbi Anglong angkep akhei adat dodo atum alangliphan tame hor kadokave pidun tha, lapen cherap pon tha. Lapen anpar tame nangli ason kaprek kaprek tame akemang pon dothulang ma nangli? Kemang ke do ke dopon, mane emethang pen lason album pen ta kecheselam ponji aphan ning hanglo. Lapen isi abang ke lun aphan abang ning hangpik, lapen ketok abang ke penang an chiridi tang do he, lun abang ke hedi. Kom nai sitame 50, 60 bak ke dolang neli long. Assamese alun pen Karbi lason kepangtok ta dolo, lapen Nepali pen Karbi, lapen Hindi alun det sitame do, lapen Hindi pen Karbi lason ketok sitame hedi. Lahai remix sitame neli penang an kebonai pon do. Mane pachon chelang. Pachon chelang, lapen isi rap alun sitame hedi, lahai sitame neli kemang pon dokok masi lahai tame neli pachon pachon chelang sitame neli klem pon bom he lahai ta. Lahai ta mane, ante nangli Zubeen aphan ning chingsampik pulo. Dei, Zubeen aphan ning chingsam-o pulo ante. Kedamtang tame Zubeen anang ketoi aka alun heihui tame nangli lun pulo chethang chethang-olo tangte nangli ning kangsam pen nangli jongjong pen Zubeen aphan kepanong pon alun jir lapuson nangli kachesik kachedang pon lapuson do? Oh, do, lasi alangphan ning kangsam pen neli sitame alangliphan panong pen isi alun selam do he. Alun nangli ning do ma pen ketoktang lapuson dolo? Oh. Te nangli ning do pulo nangli masapso esfortai mate kepaklang pon. Mo itum ke, oh, arjulongpo pu lapuson ning kepasikji aphan, kepalam pon tuji aphan nangli mas charo nangli lun chom tha. Ta lun nang. Zubeen, Zubeen mathu maya, det mein tera naam, tere geet, joy, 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 Zubeen. Oh, labang ke non karjulo ateng pulo tangte sonni alamthe si kepangtok pon. Isi abang ke Okhomia pen, isi abang ke Hindi pen si alangli kepangtok pon. Lasi jomesen lo, alangli kelun non nangtum thekponlongpo, arjuponlongpo, alangli le Zubeen aphan kepanong alun tame nangtum ako puthot klang pon thupo. Lasi alangli ning kangsam dopik pu kachepaklang angtheklo, alangli alam chot kali bonta akam tame alangli klem ponlo. Lasi alangli pen ako puthot lun kimi kimi itum arjuponlongbomji, lasi pini nelitum Karbi Anglong News Channel pen itum aphan angton alam paklang ponlo. Lasi nelitum karjuponlongji aphan lahai alam karjuponlongji aphan arjuponlongpo, nelitum chekai kitame chesik ding. Nijang Karbi Anglong Socheng constituency keparlo Langamek Dilip Enghi arong amekar Rajen Ronghang alangli Karbi Anglong Autonomous Council kachari Team Karbi Anglong kethe kiding atum aphan kerap kachohangpo. Kedamtang arni alangli hem konglong pen kachingkoi ajok alangli aphu tarlok along vi keroklok pen ajok nonke kesung thetan asonsi nangmandetlo. Lasi keso kachelangji aphan Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang lapen Team Karbi Anglong aphan kerap kachohang pen nangrapvekpo pusi ningtheponlo. Lapen Socheng constituency MAC Hetsing Rongphar aphan tame choningri padopon. Lasi kedamtang arni pen tame se chelangponbomlo. Bonta alanglilong tangka kadure pen ajok nonke laso akeso kachelangponji aphan thetan akesung chetong nangkok asonsi nangmandetlo. Tangte alangli nangkapachinipon alamthe arjupon ik sinang. News Desk Report, Karbi Anglong News Channel. Ase Hojai ta nai namlo, tiki ben siki nai namlo, ta result alu nanglelo non, amat non operation nangton si. Ya, kethe kethe tun aphan ta choningri ke, operation aphan nangjinso-dun asonte mepar, si nehin ta choningrilo na. So keso chelang ya cross thangta ave amatsi nanglitum aphansi kethe keding aphan choningrilo. Pen kero pilo media party atum aphan kevang ko. Kethe keding atum aphan, nangtum aphan choningri pen nangrap pen. Seta ale kelong lapuson laso keso kemeji aphan sonlo, nangtum aphan ning theparlo, nangrappo pusi. Kopi akeso vek ma nang di? Gari accident pen. Gari accident. Nang vek. Non na brake fail lo. Operation le kota kabang na keklem ni? Operation ni Diphu dak lo. Oh. Avi rokrok lo la. Report dak dolo. Oh. Thang lo. Avi ni tarlok along 20.9 mm. Tarlok along avi lutchoklo, so. 20.9 mm. Avi lutchok le. Tarlok along lutchok ma la operation ni ko doctor atum. La operation ji aphan tangka kave ya ko. Ko-an lo tangka nangji ko ke? Tangka abang ke neli lapu-an lapu-an pu chinine. Te un-an pen. Doctor atum mena than mek ason ave ma? Than mek me, doctor atum abang thang abang thanthe. Te atum sopso khorsa dam chaji nangtu he. Bangso khorsa kelongji aphan nangrapji mene ma. Choningri ta nangrappo pusi ning thelo he. Nangrap nangrappo pusi ning thelo. So, keja atum ma, council keja atum, EM, CM, ma, ticketing atum aphan lo. Biram sir, alanglitum aphan cherap kelongji aphan ma nangrap vek tha pusi nehin pen choningri lo. Nangli men abang? Rajen Ronghang. Nangli rong? Langamek, Kebidinghi Gaon. Baithalangso. Koloso constituency lo? Socheng constituency. To nangliphan la, nanglitum Socheng constituency a MAC atum ason nangkachelang lason vang? Vangvelang. Itum Socheng MAC ke Sing Rongphar lo. Neli ali longle dak tahai lo si. Nanglang kedat lo. Nanglitum vanglo. Ali longpo ning thelo, alangli ahin ta nangcherap unpo si ning thelo. Ingdeng 15 KFA Karbi Farmer Association mahang kethek arni mesen pensi katalon kechun. Matijong niphai 6 arni Diphu rongsopi along kedo Farmer Growth Auditorium Hall along ingdeng 15 Karbi Farmer Association asong mahang kethek arni mesen pensi talon ponlo. Adap porphai 9 apor Karbi Sai Chotiki Asong Tirikam amaiphu Tinku Ingti arideng pen song alama ingthur ponsi ingdeng 15 KFA asong mahang kethek katalon ajaimek pangchenglo. Aphi thu lamjai sarpo Hemari Rongpi pen ajok Arnam arni kemantang atum aphan chikimo asai dengponlo. Lapen anerlo chitim apor pen rat ameipi pedosi Tirikam amaiphu pen ajok mei chariponlo. Mei kepha alamthe lapen alohi kepachini apor chunbang Soron Sing Rongpi pen apor enponlo. Sonsi song amahang kethek arni katalon amei along alohi sarpo aman pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang, phapangjang alohi aman pen Karbi Anglong Autonomous Council EM D Euphin Maslai, MAC Johnny Timung, Longsing Teron, Director, Centre for Studies Karbi Language and Culture, Diphu, Lunse Timung, Bidisar, Khorsing Teron, Bidisar, lapen penang an hamphang asong klembang atum chetongdunsi jaimek alir alon chipipon. Karbi Anglong angkang along ta sai katiki asai amo paphrangdun nangjilang pu matha parsikponsi kedamtang penang arni penta KFA asong pen prekjam asai amo klembomlo. Laso along agriculture asai kam pen chenglok animals husbandry asai kam pen prekjam asai kam atum cherap cheto pen tame sai katiki lapen kepangreng api kalana aseke tame chimitme pin pensi sai denglo. Lapen Karbi Anglong arat ke-ongdung atum ale tame chelonglo pusi KFA tirikam atum pen pachini. Lapen non kevangjilang arni pen KFA asong pen sai keklem kedam kachesik along Karbi Anglong Autonomous Council CEM penta jakong do-an cherap chetodunji puta rat athengno CEM Dr. Tuliram Ronghang pen lamthe jaipon. News Desk Report, Karbi Anglong News Channel. Ya, korte atum aphan. Pini itum ingdeng 15 Karbi Sai Judiki Asong amahang kethek katalon along alir acham nangpidun, nelitum along CEM kehai pen danglo, along speaker pen danglo, pen nelitum along advisor atum anta pini la nelitum ingdeng 15 katalon along nangchetongdun apot nelitum along nelitum aphan choro lo. Nelitum laso ingdeng 15 katalon along abangke pini dak Karbi Anglong atok anu arat atum do-an sitame nelitum ningkan isi pen ko-ansi asai keklem kedam ma, lahai aphuthak alanglitum ta aning nangkechethe lapen aning nangkechechordun ajoine si pini alanglitum ta nangchetonglo. Pini ladak ke adim abang bihek, kaprek kaprek a regional west pen danglo kapu tung hapu si chetalonlo. Nelitum dak pathi un-edet lasi ne kevangji arni abangke angko Karbi Anglong arat atum sitame la-an sose nangcherap chetodun pen la-an sose pathe long lapen lam keme ki keme kechethan longji aphansi nelitum aphrang chodanglo. Lasi nelitum Karbi Sai Judiki Asong la-an sose nelitum keklem kedam aphan ning nangpathedun apot nelitum ta la-an sose si angko klempon alang. Athe anon kaikirla ahut kosonsi ilitum sai ketiki pen kepaphrang dangji ma pu Karbi arat aphan nelitum atok anu dode sangse si nelitum kaike aningkan arjon ta nelitum methang asai chibikok pen sitame nelitum keklem kedam abang nelitum o-e pinlo. Lasi laso ajoine si pini nelitum dak ningkan 15 an kechok arni lo. Lasi ning arongpiklo pini arni ke nelitum nime arni pusi nelitum hokponlo. Lasi Karbi Anglong arat atum an sitame nelitum aphan ko la-an sose ho-or nangpidunpo pen ning theponsi pini laso arni me arni nelitum pajutponlo. Isi asong mesenlo alangtum, ingkung atum kamathapon, alangtum ateam pen kosonsi kachetiki arat atum aphan kangthurpon nangji ma, pu lahai alam alangtum ache. Laso alam pensi alangtum laso asong ke amahang patheklo. Lapen amahang pathek pen methang mata ning sambola, je ilitum methang keng kacharjapji aphan ke laso kachetiki arat atum along kaike tame ilitum dodun nangji, lapen ilitum budi sore pidun nangji, lapen kacherap dodun nangji. Neli Karbi Anglong Autonomous Council pen tame pima kacherap pachetudun nangji, lake kaike ta cherap chetudunji pusi alam. Pini abirta ke lapu-ansi kangtonpon iklo, dome thakme.